Хьаждаран коьрта хилар а, цуьнан Ӏалашо а. Уггаре коьрте дерг окху дарснехь вай хьахор долуш долу хьаждарх лаьцна, иза кхаъ баккхар ду окху шарахь хьаж дийр долуш волчуьнга. ХӀай сан ваша, кхаъ бу хьуна. Делан Элчано аьлла хьуна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: хьаж дан воьдуш арабаьккхинчу некъахь хьуна хуьлуш дерг, хьан эмкало мел боккхучу когаца АллахӀа хьуна цхьа дика язор ду, иштта цхьа гӀо дӀа а дойур ду. Ткъа хьаж даран дозаллин далилаш: хьаж дар иза уггаре еза Ӏамалшех цхьаъ ю. Делан Элчане хаьттинера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: уггаре еза Ӏамал муьлхарг ю аьлла. Делан Элчано элира: АллахӀаца, Цуьнан Элчанца ийман диллар ду. Юха а хаьттира: цул тӀаьхьа муьлхарг ю? Делан Элчано элира: Делан некъа тӀехь жихӀад дар ду. Юха а хаьттира: цул тӀаьхьа муьлхарг ю? Делан Элчано элира: къобал хилла долу хьаж ду. Хьаж дар иза бахьана ду хьан тептар къинойх цӀандаларна а, иштта хьан дахар керла доладаларна а, Далла муьтӀахь хиларца. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: мила велахь а дан ма-дезза хьаж дина верг, маттаца а, дегӀаца а къинош ца деш, иза юхаверзар ву-кх цигара, нанас винчу дийнахь санна, къинойх цӀена а волуш. Къобал хилла долу хьаж, цуьнан бекхам ялсамане ю. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: Ӏумрат дарца къиношна гечдеш ду, шел хьалха дина Ӏумратан тӀе кхаччалц хилла долу. Ткъа дан ма-дезза дина долу хьаж, цуьнан бекхам ялсамане ю. Хьаж даро а, Ӏумрат даро а къоьлла а, къинош а дӀадоху. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: гуттар хьаж а, Ӏумрат а делаш, боккъал эчиммо къоьлах а, къиношех а цӀанво шуна, эчиг пхьаро эчиг а, деши дети а цӀандарх терра. Хьаж дар уггаре дезох долу жихӀад ду. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, зударшка ма-аллара: шуна гӀолехь долу жихӀад иза дан ма-деззара хьаж дар ду. Иштта хьаж даран Ӏалашонаш ю дин агӀонгахьара а, адамийн дегӀан агӀонгахьара а, адамийн юкъараллин агӀонгахьара а. Эцу Ӏалашонашех ду Ӏаламийн Дела волу АллахӀ цхьаъ вар а, Цунна Ӏибадат дар бакъдар а, лекха сийлахь волу АллахӀ хьехавар а ду. Иштта хьаж дарца адамийн аьтто хуьлуш хилар а ду, шен долла дахар хийца, къиношех иза цӀанваларца, винчу дийнахь санна. Иштта дикачу нахаца дӀаэвалар а, пайхамаршех тарвалар а ду.